Ida. Wénten katuturan satua, anak cerik belog, sabilang masekolah, rapotné setata ngalah. Terus sabilang kasaman rapotné misi lawang kamar. Ento makada ia orahanga kesayangan bapak ibu guru. Kacritayang mangkin, ritatkala nyanggra piodalan ring sanggahné I Belog. Ditu lantas méméné ngorahin I Belog meli bébék ka peken. Sawiréh méméné kondén ngelah lakar saté, bantené kondén misi bé. Ditu lantas I Belog orina meli bébék ka peken. Gelisang satua, kéné méméné I Belog mamunyi. "Ning, ning cening bagus pianak mémé. Mai ja malu ning, tulungin ja mémé, beliang ja mémé bébék ka peken duang ungkur." Ningeh munyin méméné sakadi punika, teka ia I Belog ngojog. "Engkén, Mé?" Kéto ia I Belog mamunyi. Gelisang satua. Disubané lantas ia orina meli bébék kén méméné. Buin ia matakon, "Mémé, bébék apa beli cang, Mé? Bébék eluh apa bébék muani?" Mara ia matakon kéto, I Belog ajak i méméné masaur lantas méméné. "Dé bagus pianak mémé. Bébék apa gén dadi mémé beliang ning, bébék eluh kanggo, bébék muani kanggo." Suba ningeh lantas I Belog munyin méméné sakadi punika, ngrereson lantas ia ka peken. Di jalané, paling ia I Belog, dija koné peken néné. Dija koné orina meli bébék ajak mémé, kéto ia I Belog. Gelisang satua énggal, suba lantas ia neked jani di peken. Disubané neked di peken, tipak-tipak, klingang-klingang ia I Belog. Neked di peken, liu saja tepuk ada dagang, ada dagang jukut, ada dagang pét, ada dagang palian-palian, ada dagang canang. Ditu lantas ia paling, tipakané ngréngéng. "Dija jani cang meli bébék, nah, adi sing ada tepuk dagang bébék." Suba lantas kéto, ditu di bucu kelod kauh, I Belog nepukin dagang bébék ajak dagang simbak. Kema lantas ia ngojog dagang bébék. Neked di dagang bébék, kéné ia I Belog matakon. "Pak, Pak, dija nak meli bébék, Pak?" Masaur lantas dagang bébék. "Né, né, né, bébék, Gus. Mai, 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 né bébék, né bébék, bébék gedé-gedé. Bébék bongkok-bongkok, bébék bongkok. Ané kékéh kéné." Kéto ia dagang bébéké ngorahin I Belog. Suba lantas kéto, orina ia I Belog meli bébék duang ukud, ngorang ia sik dagang bébék. "Pak, Pak, yang nak orina meli bébék duang ukud jak mémé yangé, Pak." "Adi, adi, bébék, Gus. Gelangan sapa?" "Nak akalaraina di sanggah yangé, Pak." Suba lantas kéto, baanga ia bébék duang ukud kén dagang bébéké. Matakon lantas ia I Belog. masih muda sih mémé, Pak. Masaut lantas dagang bébéké. Aji sasur rukun, Gus. Aji sasur kuda, Gus, ngaba pis. Lantas I Belog masaut, Yang ngaba pis 100, Pak. Sing maan aji 50 rukun, Pak. Ditu lantas dagang bébéké bengong ngenehang I Belog. Adi tombén jani nepuk nak mablanja matawah. Nak matawah mamudah, ya ngemael matawah. Disubané lantas ditu, adepanga ia bébék kén dagang bébéké aji 50.000 aukud. Buka adané I Belog. Jemaka bébéké kaduang ukud, celepanga ka kranjangé. Ditu lantas ia mamunyi. Adi telah pisé nah, mémé ngorang busan maan koné susuk. Gelisang satua ia. Majalan ia I Belog mulih. Panes mara, awakné bangong. Ditu lantas di jalan ia nepuk ada tukad linggah. Yéhné nimek leni. Napi mawinan yéh tukadé nimek leni? Nika mawinan kramané tusing taén ngentungang wudu ka tukadé. Nika mawinan tukadé lestari bersih duaning iraga sakadi manusa. Toyan tukad punika bermanfaat anggén iraga sarahina. Gelisang satua énggal, ditu ia lantas I Belog ngecebur ka tengah tukadé. Wih, liang kenehné, awakné tis. Uling tuni ongkeb, mantes yéh tukadé, ditu ia demen atiné I Belog. Sing ngrasa ia saget bébékné ngeleb uling di kranjangé. Ditu bébékné I Belog ngelangi, ngelangi di tukadé ngelangi. Wih, pedih basangné I Belog nepuk bébék di kamar. Ditu ia ngelah kopina. Méh, Déwa Ratu. Adi uluk-uluka icang dagang bébéké. Adi bébék, adi bébék puyung cang bangun. Kamang bébék di tukadé, Bu. Nepukin bébékné kamang, I Belog marasa déwékné uluk-uluk kén dagang bébéké. Suba lantas kéto, nu bébékné buin aukud di kranjang. Lantas lebanga di tukadé, patuh masih cara bébék ané malunan. Kamang. Ngoték bébék. Liang keneh bébék nepuk. Ayéh gedé. Suba lantas kéto, pas kaliwat gedeg basangné I Belog, ditu ia lantas bangras, mrereson mulih. Di jalané, ngemik-mik ia I Belog. Aduh, dagang bébék. Aduh, jeg uluk-uluk. Ah, cang dagang bébék jani suba cang lakar opaka ajak mémé. Kéto ia I Belog. Ngemik-mik di jalan. Suba lantas kéto, neked jani suba ia I Belog di jumahné. Kasapa ia tekén méméné. Cening, cening bagus pianak mémé. Kadén cening ngorin mémé meli bébék. Jani dija bébéké ning, adi cening matalang, adi mulih sing ngaba bébék. Ningeh patakon méméné sakadi punika, masaut ia I Belog. belog. Sakadi punika, ditu lantas méméné ngaplakang paon. Aduh, sajan cai buka adan cai I Belog. Ning, bébék nak mula dueg ngelangi, Ning. Sing ja bébék puyung ento beli cening. Aduh, Ratu Betara, lacur titiang ngelah pianak. Inggih. Asapunika satua I Belog sané prasida aturang titiang ring rahinané sané mangkin. Badung Mangupura kirang langkung titiang nunas sinampura. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih, nika wau penampilan pamilet saking nomor undi 36. Nah, mangkin kalanturang nomor urut 39 mangda siaga. Mangkin atur titiang galah nomor urut 38. 39 siaga dumun, 38 atur titiang galah. Inggih, durus. Semeton. Melalui kopasih dini sedi. Pondok kami meraos sumi. Sané mangkin titiang jagi masatua, anggén ngibur semeton sami. Rahajeng siang semeton titiang sareng sami. Punapi gatrané? Punapi gatrané? Inggih, becik nggih. Niki sampun lungguh samian niki. Yéning becik, ngiring sareng-sareng sané mangkin titiang jagi masatua. Sané mamurda Ni Timun Mas. Om Swastiastu. Ada katuturan satua di sisin alas. Majujuk pondok abesik. Nongos lantas ditu anak luh suba tua. Kurenan tusing. Pianak masih tusing. Anak luh ento madan Ni Mén Sari. Geginan Ni Mén Sari sabilang wai, tuah kema ka tengahang alas. Nuduk saang tur abana ka peken. Duh, duh, mas pekené semeton. Paek tekéning pasih. Pasihné ento becik pesan. Toyanyané ening. Tusing ada luna katih ring pasihé. Ento masih ulian anaké nawang carané nyaga karesikan pasihé. Sedek dina anu, bayuné Mén Sari nduk pesan, cara anak demen. Sakéwala kéngkénang ban madaya, baasné Mén Sari suba tenang. Ngelemetang lantas Mén Sari kema ka tengah alas. Disubané liman saang abesik, lantas suana. Jeg saget maklecet tekeh pangtiangné Mén Sari. Tulung, tulungin tiang. Adi tusing ada anak nulungin. Yén tiang ngelah pianak, sida ada ajak tiang makawin. Suud ia ngrereh, saget ada angin maningis tur mabus. Uh, nyai manusa, apa ia nyai mai? Ka tengah alas. Né mawaké. Dija panak né? Lakar mawaké. Ida Déwa Ratu, masaut lantas Lengser. Ampura, tiang mriki tuah nyuduk saang. Pianak tiang tusing ngelah. Amah suba déwék tiang, idup tiang tusing baja. Buin lantas I Raksasa masaut. Wuh, yén nyai amah waké, bisa pungak gigin waké. Kulit nyainé kakah, tulang nyainé katos. Yén nyai dot ngelah panak, né waké ngelah batun timun. Tanem batun timuné né, buin pidan mabuah timun mawarna mas, ditu nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala ingetang, buin 15 tiban, lakar amah waké panakné. Kénkén nyai, sanggup? Jak tusing mapineh yén Mén Sari nyanggupin munyin I Raksasa. Ditu lantas I Raksasa ngemang batun timun ento tur magedi. Bus! Jak bes kaliwat kendelin Mén Sari semeton. Prajani ilang saking bangkiangé. Ngéncolang lantas ia ka pondokné tur nanem batun timun ento. Gelising satua, né jani suba lantas mentik batun timun ento. Ih, saja, cara munyin I Raksasa. Ada buah timun abesik, warnané cara emas. Ngéncolang jani Mén Sari ngalap buah timun ento, tur abana ka pondok. Néné jani lakar kuraha buah timuné semeton. Ces, biar. Mimih Déwa Ratu, ada rare cenik semeton. Ngomong lantas Mén Sari. Cening cenik pianak mémé, jani suba adanin mémé cening, Ni Timun Mas. Nah, sekat ditu ngelah lantas Mén Sari pianak ané madan Ni Timun Mas. Gelising satua, né jani Timun Mas suba dadi anak luh bajang. Parasnyané ayu, demen mapitulung tur bakti tekén rama. Tusing marasa, suba 15 tiban jani yusané Timun Mas. Cek, makletek bayun Mén Sari. Inget ia tekén janjin I Pidan, ngajak I Raksasa. Nawang tekén unduk buka kéto. Jejeh kenehné Timun Mas, lakar amah ngajak I Raksasa. Ngomong lantas Ni Mén Sari. Cening-cening pianak mémé, da pesan cening jejeh, mémé suba peteng cening, jalan sirep malu cening, da nyen cening usap mrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi. Dumugi ja iraga slamet tur rahayu cening. Ditu lantas ia sirep ngajak dadua. Kacritayang jani, di pasirepan Mén Sari mangipi. Ditu koné Timun Mas orahina kema ka pucuk gunungé, ngalih I Begawan Sakti. Buin maniné, ngorta lantas Mén Sari ngajak pianakné. Ditu koné lantas Timun Mas seken kema ka pucuk gunungé. Neked di gunung, jeg makunyit di alas ia ngajak I Begawan Sakti. Napi ké makunyit di alas, semeton? Napi makunyit di alas? Inggih, ketemu lantas ia ditu Mén Sari lakar luas ka peken. Satondén ia ka peken, mabesen lantas ia ngajak pianakné. Cening, cening pianak. Mémé lakar ka peken. Da pesan cening ngawang-ngawangang napakin jelanan, yén mémé tusing teka uli peken cening. Masaut lantas Timun Mas. Nah, Mé. Disubané Mén Sari kema lantas ka peken, saget raksasa kapondokan. Sambilanga kauk-kauk. Timun Mas, Timun Mas, angkatang mémé jelanan. Mémé suba teka uli peken cening. Mimih Déwa Ratu. Né tusing ja i mémé né ngelah gumi. Jeg tusing nampakina jelanan ajak. Jeg tusing nampakina jelanan ajak. Sawiréh makelo tusing nampakina jelanan. Ditu lantas i raksasa mengkeb di durin punyan kayu. Jani kacritayang, Mén Sari suba lantas teka. Semeton, sabar nggih. Sampun? Ngiring lanturang malih. Ampura. Inggih, lanturang titiang. Disubané Mén Sari lakar teka, dini magending Mén Sari. Putri cening ayu. Cening, cening pianak mémé, né mémé suba teka uli peken. Ampakang ja mémé jelanan cening. Nah, Mé. Kriot. Cening, né mémé suba ngaba gagapan jaja bawi demenan cening. Ditu lantas ia ngajeng bareng-bareng ngajak dadua. Buin mani, buin lantas I Mén Sari lakar ka peken. Satondén ia ka peken, mabesen ia buin patuh cara dadinan ditu. Disubané Mén Sari kema ka peken, jeg buin jani i raksasa teka ka umah Timun Mas. Jani suba lakar tuutin munyiné I Mén Sari, kéto ia i raksasa. Putri cening ayu. Cening, mémé suba teka uli peken, ampakang mémé jelanan cening. Ih, mémé, adi kéto munyin mémé né? Oh, mémé gelem cening. Jeg mapingah Timun Mas. Yén tusing ampakang jelanan, pedalem i mémé di sisi. Sakéwala i raksasa nénénan teka. Jani suba lakar aba bekel ané baang ajak I Begawan Sakti. Né jani Timun Mas lakar ngampakang jelanan. Kriot, jeg saguak, i raksasa nyangup Timun Mas, tur plaibanga kema ka tengah alasé. Kacritayang jani Mén Sari suba lantas teka uli peken. Dapet umahné suba suung, pianakné suba ilang. Ngeling lantas sigsigan I Mén Sari. Kacritayang jani ditu di tengahan alasé. Timun Mas kauk-kauk ngidih tulung. Tulung, tulungin tiang, tulungin tiang. Jeg tusing masih ada ané. Inget lantas Timun Mas ngelah bekel, jani pesuang bekel ané simalu. Isinné batun timun, sambehanga batun timun, sriok. Jeg prajani ditumpuk abian timun ané nged pesan. I raksasa kelangen ngamah, ngamah buah timuné. Nyidang masih ia nguber Timun Mas. Pesuang bekel ané nomor dua, isinné jaum, sambehanga jaum. Sriok, prajani mentik abian tiing, lanying-lanying pesan. Makekeh, makekeh i raksasa. Nyidang masih ia nguber Timun Mas. Pesuang bekel nomor telu, isinné uyah, sambehanga uyah. Sriok, mih Déwa Ratu. Aduh, pasih linggah. I raksasa macepluk, ngelangi, ngelangi i raksasa. Nyidang masih ia nguber I Timun Mas. Jejeh Timun Mas. Jani pesuang lantas bekel ané nomor empat. cening Endut. Sambehang Endut ajak Tiwas. Sria. Jeg prajani tanah dadi Endut ané nyidang ngisep. I raksasa matindakan cepok, langsung i raksasa segot ka betén tanah. Nganti lantas i raksasa mati ditu matanem di betén tanah. Leg liang tanahné Timun Mas. Sawiréh i raksasa suba lantas mati. Ditu Timun Mas mulih ngalih méméné. Tur idup bagia bareng-bareng ngajak dadua. Inggih semeton titiang sareng sami, asapunika prasida aturang titiang antuk satua sané murda Ni Timun Mas. Ngiring sareng sami, sada ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Dumugi ja iraga sareng sami ngamolihang karahayuan tur kaslametan ring jagat puniki. Badung Nang Madura, kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi.